Шал ду дегӀан мохь тоьхна сискал. Сиха ца луш. Первый пониженный яц. Аллаш хьо дӀавохча цхьана эшарехь. Дика хуьлу. Чай хьадаьлла. Так, время 19:50. Мы уезжаем. Ох. Машалла. Вай, машенаш цхьа, хӀу еза, таблетка, тиш, иза важа алараха, цхьа истори йолуш машен йогӀу, да, я оцу чу цига мел бина бу, боху, тӀигал йоккхуш, хӀун ца беш, боху, бац, а, яра мелла цхьа ши. Легенда йи. Истори юкъ юкъери. Да, истори юкъ. Всё, и главное, истори юкъ да, ну. Ущемление йина аьлла ма хийца, я? Не, не. Наоборот, привилегию. Да, привилегию. Да. А, просто мурад, да, ца елар. ШолгӀачу а даьлла вайн. Вай хьакхаьчча да мола. Свет юкъа да мола. Преобразователю. Иштта гара бу. Так, Ӏуьйранна 7 даьлла вайн. 7 даьлла хан юкъа. Иштта, машалла, чӀогӀа хаза погода ю вайн тахана. Вай езиги? ХӀара маьждиг ду. Тодина дӀахӀоттийна. Некъ, короче, заказать йина, чекх йолуш лаьтта. ТӀаккха кирта йогӀун куза кийча бу. Ну, в основном, так скажем, 90-95% улица нах. Уьш делла гӀуллакх, короче. Просто башха цӀара, цхьацца планировка ма, да, ступенька ма, и дукха бу, шен бохчур бисин чола. Баку, чайханаш хила дукха, цхьаьний клиенташ дукха хила вукхе, кӀезиг хила. А, рецепт хьаала аьлча хьаволуш ца хила вукху. А, уже воккха хила, вала вижа, вижа чайханчаш хьагула, бакъула, уже лег волуш ву хьаала делларахь. Рецепт хьаала аьлча, не жалейте, заварка. Шорта заварка чу юккъе чай дика ву. Леш хьаьвза. А? Леш хьаьвза. Машалла. Бисмиллах, дӀайолалуш ю кхин пеший поход. Иштта пещера ю кхузахь. Жима пещера ю. Иштта вид ю кхузахь дӀааьлча. ЧӀогӀа хала хуьлийра концовке. Юха тӀе ван вийзи, куда дийзи? Савис. Савис. Вай, тӀоьрмиг хьабе балара. Хьалуш. Я тӀоьрмиг тан. Эхан текх беш сан хийца суна. Да? Чай ца мала дагахь ма? Чай ца мала дагахь вацара со. Со хӀун дан дагахь вара аьлча, со буьххье тӀе мала дагахь вара. ТӀаккха со ха ца теара, хӀун ден ду. Кхузахьара меттигаш вай хӀета, вай бехкина ца йитара хьал ца гӀуттуш. Дийа вал тӀаьхьа. Хьадаьлла яха чай. Чай хьадаьлла. ХӀинца обратно дӀадоьлхуш ду машинаш. АлхьамдулиллахӀ, хьаму. Шарип, хьаму кхечу? Всё, ваха. Реза дуй? Это конец. Муха ду хьал? Истории, алхьамдулиллахӀ, Дела къахетам бу. Вай реза долуш дӀадирзина. Вай реза долуш, вай. Хьо тан дуьхьал веанара эккхачу? А? Эккха тан дуьхьал веана ма вара? Не, хилла ма со кхуза. Хьалха, да? Дукха хилла. Тан муха хетан? 38 лет. 83-м хилла. Бо, машалла. Хазам ду кхуза. Хаза, да. Хала меттигам и бакъ. Со хала ву ца, со хала ву ца, атту со ву ца. Я, меттигаш йиш яц хьай вай. Вообще хала вара. ТӀаккха мог ма вац, меттигаш ма езаш, йовза волуш. Шарип, цхьа дагам де, ном хьо. Ах, бехк. Со жижиг датта валкх, вайн цхьа жижиг дац. Муха де алхийта, маринованный ду? Маринованный де. ГӀаш дахар ду, хетта суна. Ах, вайн тахана иштта цхьа. Вайн ма хеттаниг чекх ца баьлла вай тӀаккха. Иза компенсировать деш дац, дикаш дича. Ва алейкум ассалам, Рамзан. Маршо.